chi am Chwedl Crasi? Hen, hen Chwedl o Llangybi. Stori am y dŵr a ffynon. Stori am y dewi'n creulon. Boeth ac anodd. Doedd dim glaw di bod ers misoedd. Roedd y ffyrm yr oll yn cwyno, bod y cnydau gyd yn gwylo. Roedd y rhaf yn boeth ac anodd. Mwy'r at y dewin. Oedd o'n fodlon helpu'r werin. Roedd y dewin isio Crasi. Doedd dim dewis arall ganddi. Doedd yr hen Crasi ddim yn fodlon, roedd cyllad ar y ffynon, ac rhyw diwrnod, daeth ei ffrindiau, ac anhudio draw i'r pryniau. Doedd hen Crasi ddim yn fodlon, fa-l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 a, i roi cyllad ar y ffynon, fa-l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 a, a rhyw ddiwedd aes ei ffrindiau, fa-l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 a. Rwystro. Roedd y dŵr yn dal i lifo, o gan bentych lawr i glasfryn, ac roedd y pobl wedi dychryn. Heb y ceiliad yn o'i rwystro, fa-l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 a, roedd y dŵr yn dal i lifo, fa-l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 a, o gan bentych lawr i glasfryn, fa-la-la-la-la-la-la. Wedi gwylltio ar ôl gweld y dŵr yn llifo. Trodd y dewi'n Crasi'n dderyn, alach oedd hi am byth wedyn. Roedd y dewi'n wedi gwylltio, fa-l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 a, ar ôl gweld y dŵr yn llifo, fa-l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 a, trodd y dewi'n Crasi'n dderyn, fa-la-la-la-la-la-la-la-la, alach oedd hi. Ar ein stori, hanes merch ar enw Crasi, ar y llyn mae o'n nofio, ac i'w clywed weithiau'n crio.